Najkrótsza noc w roku była świętem żywiołów ognia i wody, płodności, miłości. Na wzgórzach rzek i strumieni płonęły potężne ogniska, okolica rozbrzmiewała śpiewami i muzyką, nad polami snuł się zapach wrzucanych do ognia ziół o magicznej mocy. Była to noc czarów, czarodziejskich wróżb, ale także radości i żywiołowej zabawy. Sobótkowe świętowanie rozpoczynało się po zachodzie słońca od krzesania ognia za pomocą kawałków drewna i rozpalania wielkich ognisk. Wcześniej we wiejskich chatach wygaszano paleniska. We wsiach chłopcy obchodzili pola z pochodniami, okadzali je, palili ognie, aby wypędzić złe duchy i ochronić zasiewy. Gwarantowało to lepsze plony i dobrobyt.